Lxir a tamɣart. Lxir ay amɣar. Imekli tessewjadeḍ akka? D imekli. Acu tessewwayeḍ akka? Tikerbabin. Efk-aɣ-d ihi ad nečč. I Urezqi anda i yerra akka? Ay amɣar. Seg-lini i d-nniɣ iruḥ ɣer xali-s Murad. Xali-s Murad? Ad ixdem d amunuber. Seg melmi i yuɣal akka Murad-nwen d amunuber? Zeɛma ur teẓriḍ ara? Ixi yella ixeddem deg lluzin. Winna d Lwennas. Attan daɣen taɛekkazt-agi daɣen. Kemmel kan Lwennas. Lmuhim, kif kif, i sin d arraw n Mḥend. Amɣar. D acu daɣen? Azekka ilaq ad truḥeḍ ɣer ssuq. D acu xedmeɣ deg ssuq? Ad ɣ-d-teqḍuḍ cwiya. Oh, ssuq, ssuq, ssuq! Ad k-d-teqḍuḍ, ini-aɣ-d mazal tekcim à la retraite. Tugiḍ ad tfehmeḍ, lǧib-iw yexla. Mazal tekcim à la retraite. Yerna teẓriḍ belli Remḍan yewweḍ-d, kečč ilaq ad ɣ-d-teqḍuḍ. Iruḥ ur t-yuqar, acu am d-awiɣ? Awi-d cwiya, cwiya kan, ayen irexsen. Zeɛma tettḥadareḍ ayen irexsen. Lmuhim. Sɛaya, yemma tekcem axxam, axxam. I lmakla-inek? Ečč-itt kemm. Axxam n lhemm. Amɣar-agi, ur akka tjebdeḍ awal ɣef yidrimen. Yal ass kan i ɣ-ixeddem ɣer dagina, leɛrur deg uxxam. السلام عليكم. يا شيخ. السلام عليكم. Ixeddem aẓurdi-agi? 10000. 10000. Awi-d ad nwezzen. Kan wezneɣ-tt-id. 16000. بعد. Yerbeḥ. السلام عليكم. السلام. Ḥbes kan a ccix, ḥbes, rwaḥ. Anɛam a Dda Ɛmer. Mbeɛd ad d-ɛeddiɣ ɣur-k ar tejmaɛt. Ḥwaǧeɣ kan. Yerbeḥ. Ruḥ tura xsem. Yerbeḥ. Amek ihi? Acu i yellan akka deg wayen ara xsem cwiṭ? Maɛlic, d lkurjat. Kurjat? Batenǧan. Acḥal i yeswa? 6000. 6000? Ɛmer ad d-yekk kan deg-s. Yerbeḥ. Ar tcekkart neɣ deg udaḍ? Ax, wa tacekkart-nni ur tt-ttamneɣ ara akk. Taqendurt-agi, Taqendurt temɣart jmeɛ-d ar dagi. Ḥemmel ad tegreḍ iman-ik. Ḥemmel ad iger iman-is. Ya lǧil. Yallah tura, iban akk ad tt-id-twezneḍ. Kilu. Acḥal? Kan teɣlayt. Acḥal akka i yeɣlay? 50000. Acu 50000-agi, neɣ? Xemsa. Kul dagi? Dayen, yeɛni d amikanisyan i txeddmeḍ? Dayen, ma ttuɣ. Acu maɛi? Ɛawed kan akka, acḥal? 30000 akka. 30000. Ruḥ. Wet addal-im. Sderɣel-it, sderɣel-it. Wet addal-im. Amek i wet addal-im? Amark-it-in deg uqerni. Ččur uqerni. Mark-it-in deg ugendur-ik. Lxir ay. Lxir. Twalaḍ acḥal ssaɛa neɣ ur twalaḍ ara? Tmriḍ d 12. Ẓriɣ d 12. A baba-k iqqim ad yuɣal si ssuq. Ma kečč mazal-ik yettemɛezzel dagi. A tizi-k ttadint-d axeddim. Atan yewweḍ-d. Ɣami, ad sliɣ ṣṣut-nwen si berra. Déjà aql-aɣ deg berra. Cekkem tura daɣen, lxir. D kečč i d udem n lxir. Cekkem daɣen umexluq-agi. Ruḥ ad twaliḍ mmi-k. Ay d-yettenkar ɣef 12, yerna lemxalḍa-nni ar arrac. A tizi-s ad s-ttawin, ma d nettan ad yerwu aqabac. Wagi d zzhara. Yerna k-yeqqar ulac zzhar ulac. Kemm d aberka s tata. Ziḍ, tura tenɣam-iyi. Ruḥ seg ukṣam tawali. Kcem axxam. Ay amɣar! Anect-agi akk d ttrebga-inem akk. D acu daɣen kemmi? Cnu wagi! Ala batenǧan ad d-tawiḍ! Ala batenǧan, ur teẓriḍ ara xaṭer kemmi. Ad tekker lɛafya, ad tekker, ad tekker lɛafya. Anwa axxam i yerɣan? Anwa axxam i yerɣan? Ad gmarki kullec ɣlay, kullec ɣlay. Ayen ara tmaṣeḍ kan d-iserɣ lǧib-ik. Ruḥ, ad d-nini kullec ɣlay. Lebṣel ɣlay. Yoo, lebṣel i tella. Ur ttadder akk lebṣel. Lebṣel, a lebṣel, iɛawed la famille, yuɣal yesdewwir ḥaca les fruits. Yuɣal lqima-s gar lbanan akked lkiwi. Ṣaḥ akken-id yiwet uqadum am kemmini. D acu i ixuṣṣen? Acu kem-ixuṣṣ? Xaṭi, ḥaca, d lɛali-kem. D acu i k-d-iniɣ? D acu? Di Remḍan-agi, ad terwum batenǧal, armi ffɣet seg imeẓẓuɣen-nwen, aql-i ruḥeɣ ad kemmleɣ ccɣel-iw. Ṭaxer ad nuɣal d Ǧinni Ɛli Baba. Arwaḥ, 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 dqiqa, arwaḥ, arwaḥ. Yak d lxir. D lxir. Yuḍan am kemmi d aqadum n ccer. Tessneḍ win i t-yusawnen, mmi n Wizri? Win ad t-naf, iɛreq yisem-is. Waraɣ s 50. Netta ilul deg tɣura, amek imi tefra? Akken ur k-ttuẓum ara. Acu tebɣa ad d-tiniḍ? Ha? Acu tebɣa ad d-tiniḍ? Ay, tura nekk mačči d ccerṭ ad uẓumeɣ a tinat. Aḥlil a Rebbi aḥlil. Aman-ik rekmen. Aḍar deg ddunit, aḍar di laxert, ay terniḍ ur yi-ttuẓumeḍ ara. Uqerruy-im, ncallah Rebbi ur ttmettateɣ ara ḥaca ma zwareɣ-kem. Lebɛid ccer. Lebɛid ccer. Ki mazal-iyi d tamecṭuḥt. Mazal-ikem d tamecṭuḥt. Déjà mi kem-id-wwiɣ, ɛawed-ikem kan d addam, tugareḍ 50, tɛeddaḍ 50. Ihi, a sidi, tifrat, amek ara xedmeɣ? Yezmer deg ccix lmefti. Ruḥ ɣer ccix lǧameɛ i d-yenna amek ad txedmeḍ. Uyuh, teččureḍ d awal. Yerna. D acu daɣen? Uqbel ad teffɣeḍ. Ḥader ad teǧǧeḍ tawwurt teldi, ternuḍ telles tafat. Tafust tettdafaɛ deg usebbaḍ n ṛbiɛin. Asebbaḍ n ṛbiɛin? Ḥbes din, ḥbes. Ussan iɛeddan, usiɣ-d nekk i Lbacir-nni, serseɣ tafust ar daxel. Dayen, ruḥ. Anda truḥeḍ? Ad ruḥeɣ ɣer Nna Lǧuher. Nna Lǧuher. Acu ad txedmeḍ ɣer Nna Lǧuher? Ad d-awiɣ Jumbo. Nekkni ar nexxam-nneɣ akk tesɛiḍ Jumbo. D win i d-tawiḍ akkenni. Iw, anda s-id-awiɣ nɛeq. Ruḥ ffeɣ syagi. Ah, axxam n lhemm. Neɛya a sidi, neɛya. Izan meqqer tura. Wa izan meqqreɣ. Cwiṭ kan, ula d asawen ar tejmaɛt, uɣaleɣ dqiqa ɛyiɣ. Ad nẓer acḥal d-yeggran deg Remḍan-agi. Ddu-d. Tessared ara. Wallah ma tameṭṭut n daxel zzman. Wallah ar terra ad d-tas. As-d-mleɣ. Ad nebda nḥetteb tura. Yiwet. Snat. Yawa, mazal 14 n yum i Remḍan. Am uẓum. Ad yili Rebbi yid-k a Dda Ɛmer. Am uẓum. Yerna ula d tameṭṭut ur teṣliḥ ara. Ah, ḥeqqa, qrib i ten-ttuɣ iblaḍen-agi. I tamiɛert deg tettu kullec. Tura ur d-tettaf ara. Dagi, ttuɣ belli kfas, anda tettas. Jamais tedda. Dda Ɛmer Sirya. Ayen yefra jamais tedda. Acu d idɣaɣen-agi? Tigi iban d tilufa n Ɛmer. Anaɣ iman akk ad kemmleɣ wagi yid-s, ad nxelleɣ. Acu yella yiwen? Ɛni mačči d lɛib? Awa, cukk ad uɣaleɣ kan s axxam. Ay Arezqi, ay Arezqi, kker! Ihu, ihu, tenɣam-aɣ, ur tettaǧǧam akk yiwen ad igen deg lɣerḍ-is. Zid acu ak-d-iniɣ, ruḥ ad d-heggiɣ sḥur, ad k-id-afeɣ tqeɛdeḍ iman-ik. Oh, sḥur. Ẓer, ẓer. Ẓer tura, ɛni teqqar ula d lɛib daɣen nuɣal nekkes. Kečč d apurṭabl i yellan keččini. Ṣṣbeḥ d apurṭabl deg iḍ. Kkes, kkes, sers. Lawan ad Kul iḍ ɣer tɛeqqust akka terẓa ɣef ɛruri. Lawan tjemɛeḍ. Xlan akk, ulac akk. Anda, ɛni uɣalen kksen ula d lɛid n lɛibad? Lɛid? Ih, d acu? Ay amɣar, iɣil-ik i yeṣfa Remḍan. A ziɣen ad txetxeḍ akk. Yeṣfa Remḍan, i teblaḍin-nni, ccix lǧameɛ, amek ihi? Tiblaḍin? Ih! Tiblaḍin? D tgerṣaḍ. Aql-aɣ-tt-in ufayt. D acu txedmeḍ s teblaḍin? D tida, zeɛma ttekkseɣ-d yiwet yiwet, ad d-tawi s ulac din. Azekka-nni d Remḍan, azekka-nni d lɛid ad tesɛerqeḍ ula d awal. Yah. Amar ad nečč, yalla, ma d-iteddu. Ẓer ma berka kagi. Berka, tḥesbeḍ-iyi d amcic. Rnu-d. Teččeḍ s wallen. Teččeḍ s wallen. Rnu-d. S wallen. Allahu akbar, Allahu akbar. Wis sin. Ah, tilufa-nwen. Azekka sɛiɣ lehdur yid-m. Ad tuɣaleḍ axxam n baba-m. Akka kečči daɣen. Ḥlil a Rebbi, ḥlil. Alluɣ! Ḥemmleɣ-kem ih! Fell-am ad seṭṭleɣ d qerḍas ad sufɣeɣ rṣaṣ. Ah, ya baba-k, ḥemmleɣ-kem. Ah, lxir a Dda Ɛmer. Ah, lxir. Lxir a Dda Ɛmer. Terwa. Lxir. Acu txedmeḍ dagi, tseṭṭleḍ aferḍas? Xaṭi, a Dda Ɛmer, iyya ad nemsefham dagi. Zwir. Iyya. Kien waḥed iɛewjen, izan ɛewjen akk. Lxir a Dda Ɛmer. Lxir. Alḥemdullah, mazal irgazen am keččini. Lḥemdullah. Ah. Ur yerni seṭṭleɣ ccɣel-nni. Lukan mazal ma tẓerf. Sbeggen-d ad iman-ik am tesliḍ. D annect-agi i d-isbegganen irgazen n yiban tissas. A win yesɛan axxam am winna, mačči kan cclaɣem ad iseṭṭel. Ad yekkes ula d leɛyun-is. Oui. Lmuhim, tura usiɣ-d bɣiɣ ad xeḍbeɣ a Dda Ɛmer, bɣiɣ ad xeḍbeɣ. Xaṭi bɣiɣ ad xeḍbeɣ. S lemliḥ a Dda Ɛmer, ini d-heddreɣ. Hada ibucen imeẓẓuɣen-iw d tasemt. Bɣiɣ ad xeḍbeɣ a Dda Ɛmer. Twalaḍ ixuṣṣ-aɣ ni yemma, ni dadda. Yeɛni Rebbi iwenneɛ-ak lḥeṭṭa, zzin, kulci iwenneɛ-ak ula d lḥeṭṭa. Ṣaḥḥit-ik a Dda Ɛmer. Ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit. Ɣas akka yettban-d ukessar, meɛna yecbeḥ. Normal. Akka axir, akka. Normal. Akka d-yecbeḥ. Lamud, lamud, lamud. Nniɣ-ak, ay d-tawiḍ, twalaḍ ixuṣṣ-aɣ ni yemma ni dadda. Ay d-tawiḍ timɣarin. Ay sirwent deg ubrid. Acimi timɣarin? Tiqcicin kan ad tenṭeḍ ma k-icɣel temɣarin. Xaṭi, bɣiɣ timɣarin-nneɣ. Timɣarin-nneɣ. Nwen. Nwen. Nniɣ-ak ad tedduḍ keččini, ad tedduḍ keččini. Comme zeɛma d dadda, comme d dadda. Ilaq ad trajuḍ arma mɣin yeclaɣem. Ah, wigga. Ma bla ma mɣin, ad tedduḍ kan akka. L'essentiel d dadda. Ccɣel d dadda, ccɣel, mačči d dadda. Cwiṭ n lxulaṣ. I tura, qqaren-ak baṭel yebṭel. Ur nezmir ara nxeddem baṭel. D ṣṣeḥ, tura akka yewweḍ, tesɛiḍ lḥeqq imi d-tenniḍ akka lbaṭel yebṭel. Mi teẓriḍ axi, teẓriḍ akka lḥala-ina. Ẓriɣ lḥala-ina. Tura xir bɣiɣ axi lmakla taṣemmaḍt. Lḥala akka yekkat lḥal. Xas akka ttnusuɣ lḥeṭṭa, mi lmakla ulac. Yal ass ikustimen. Yeẓra-d Rebbi, yeẓra-d Rebbi. Ncallah, sliɣ acḥal d iman. Acḥal d, buṭi fell-i. Buṭi fell-i. Buṭi fell-i, Belɛid. Buṭi fell-i. Iban. Ṣaḥit. Belɛid-nneɣ ad nernu nettbuṭi. Aywa, atan acḥal d iman-iw, quatre. Ad d-awiɣ quatre, quatre. Ṛebɛa. Quatre, quatre, quatre. Ṛebɛa, ṛebɛa, ṛebɛa. Quatre, ad d-ternuḍ quatre, quatre. Quatre, quatre. Ilaq ad ternuḍ yiwen i nekkini. Taḍfert ad k-xellṣeɣ. Lexlaṣ-ik ad k-xellṣeɣ. Leɛtab-ik jamais teččeɣ leɛtab, ur teččeɣ ara tid-ik, mačči d ddnub-ik i yi-d-yeggran. Ad xellṣeɣ tilawin i d-tewwiḍ akken. Ad xellṣeɣ kul. Tefkeḍ idammen, nekk kan ad t-xellṣeɣ. Wa kečč d axeddaɛ, ttnaɣ-k. Yezmer ad teččeḍ. Dda Ɛmer d axeddaɛ. Dda Ɛmer d axeddaɛ. Dayen, dayen, nemsefham? Dayen, nemsefham. Awi-d lweɛd. Tugadeɣ ad txedɛeḍ a Dda Ɛmer. Qleɛ sagi. Tura, fi laman, ǧǧiɣ-ak lehna. Bye bye. Fi laman. Bye bye. Fi laman. Bye bye. Fi laman. Bye bye. Taddart n lhemm. Ya ddunit tura faqeɣ-am, xas ruḥ briɣ-am, gulleɣ ur am-xdimeɣ ccan. Rwiɣ-am degger fell-am, la tthummuɣ di ṭṭlam, ma akken i m-fkiɣ laman.